like ibhizi imali ayikho umalume uphelele umsebenzi ubanjwe edakiwe manje akasekho umuntu ozoxosha ikade eziko u-anta kalala uhlala khala i-depression umzala simbambe nentambo ezama ukuzilengisa inhliziyo zimnyama imndeni ishayana ngesichitho ingane kamakhelwane na 12 years imithi abanye esontweni abakhulumisani kuStifu balwisana ngomthandazo sebephenduka izitha lo baba wamithisa waqeda isisu wasiphika manje ingane seyikhulile ngesikhathi ifuna ukumhlinza umjuluko kunzima lempilo leyasinda nempumelelo lani yona ekwandisela izitha omunye ishutha nawe isithomba qeda yenyangeni ayokuthakatha ngasonzima lempilo inzima kugcwele ubumnyama nezitha sikelela baba ayithanda ukufudumala ayangithunuka Hashem back ayangithunuka sure skoof omunye ukhala ngenhlupheko omunye uhleka lona osahlupheka omunye futhi uhleba lona ohleka okhala ngenhlupheko khona baxosha inhlupheko ngendlela ezimnyama vele njalo ngonyaka fanele bangcwaba ifamily member kuyapretendwa likhithemba nonembeza uyasiphelela chitheka igazi kubangwa namathenda ngapho nomathemba kasaphuma endlini uyasivalela ngani unamahloni bayamhleka umshado wamphelela celebrate ukuwa komunye umuntu kakusenazwela kuningi baba ngaze kushona ilanga ngichaza ngapha nama-floods ekhizeleni imizwa ikwisa phansi saba nokuphawula ngalo dabo lenzeka kuFlorida bangaze bangi-aka nami urasta draw ipicture get the picture lani inkabisa ngakuthinta futhi angivala iverse phela ngisakuthanda nokuphila sikelela baba sikelela isizwe sakho ithemba sesilibeke emahlombe akho mnikazi wesimpendulo zonke sesiphile ezweni labantu abadukelana nonembeza besabancane sixo sehlisela impilo engcono ingakho umfoka mbambe egqoka inkondlo kuba izofakaza ngaphansi kwencwadi yezono isizwe siphethe amapiki sesihamba indlela esingayazi umhlaba wasiphendula ibuthi selaba izitha namathemba ngapha masiya phambili abathakathi besivimba pongizoyekelani mina ukubhala inkondlo makusakhona abadayiseli babefundisi ngemzimba ungintula kwemsebenzi nokudlwengula kwezingane ezincane kwaZulu ilona limo selikhulunywa kanti libe ligama elalukwazi ukunyakaza isidumbu emhlabathini lisibuyisele kulempilo enamandla soli mina